Уӕ изӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ фӕдзурӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардыл. Ацы хъӕуы цӕрджытӕ сӕ историйы цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц. Сӕрыстыр сты сӕ хъӕу Ирыстоны уарзон хъӕбул Хетӕджы фырты ном кӕй хӕссы, уымӕй. Абон дзурӕм Къостайы хъӕуыл. Уӕвгӕ, ууыл ӕрмӕст ууыл нӕ. Иннӕ хъӕуы цӕрджытӕй та зӕгъынц, ӕфсымӕры ӕфсӕрмы кӕнынц бирӕгътӕ дӕр. Ӕмӕ уый ӕз не рхъуыды кодтон, ирон ӕмбисонд афтӕ зӕгъы. Уӕдӕ кӕцы хъӕуыл цӕудзӕн ныхас ӕмӕ сӕ цавӕр бирӕгътӕ ӕфсӕрмы кӕнынц, уый базондзыстӕм нӕ программӕйы дыккаг хайы. Ныр та уал мӕ фӕнды уе ргом аздахын дард хъӕутӕм интернеты бауадзыны федералон конкурсмӕ. Дзырдтам ма йыл, 500 адӕймагӕй къаддӕр цы дард хъӕуты цӕры, уыдонмӕ интернет бауадзыны ерыстӕ сарӕзтой ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Регионы цӕрджытӕ сӕ хъӕлӕстӕ лӕвӕрдтой паддзахадон лӕггӕдты сайты, сӕ фыстӕджытӕ ӕрвыстой Уӕрӕсейы постмӕ. Хъӕлӕс раттын уыди дӕсӕм сентябры онг, ӕмӕ уал ныртӕккӕ сӕ хатдзӕгтӕ скодтой онлайн хъӕлӕс кӕныны хайӕн. Уый фӕстӕ банымайдзысты фыстӕджыты фӕрцы йӕ хъӕлӕс чи радта, уыдоны дӕр. Баиу сӕ кӕндзысты ӕмӕ сбӕрӕг уыдзӕн 2000 цыппӕрӕм азы Ирыстоны интернет цы дыууӕ хъӕуы фӕзындзӕн, йе уый. Ныртӕккӕ уын равдисдзыстӕм нырма уал онлайн хъӕлӕс кӕныны хатдзӕгтӕ. Табуафсе ӕркӕсут нын нӕ таблицӕмӕ, бацӕттӕ уын ӕй кодтам. Ӕмӕ куыд зына, афтӕмӕй дард хъӕутӕм 2002 ныртыккӕгӕм азы цы конкурс ацыди, уым уал фыццаг бынат ахсы Хохы Саниба. Схъӕлӕсыл кодта 754 адӕймаджы. Дыккаг бынаты ис Махческ, Рафрайоны Махческ, ууыл та схъӕлӕс кодта 635 адӕймаджы. Ӕдыппӕтӕй уал сӕ хъӕлӕстӕ онлайн хъӕлӕстӕ уӕ зӕрдыл уын ӕй лӕууын кӕнын радтой 2267 адӕймаджы. Ӕнхъӕлмӕ ма кӕсӕм, уӕдӕ куыд загътон, афтӕмӕй ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕронбӕттӕн нӕма сты. Конкурс саразджытӕ ма банымайдзысты, фыстӕджытӕ чи ӕрвыста, уыдоны хъӕлӕсты дӕр. Гӕнӕн ис ӕмӕ дзы рамбула бынтон ӕндӕр хъӕу. Уыцы хатдзӕгтӕ бӕрӕг уыдзысты октябры райдайӕны. Нӕ хъус дардзыстӕм кӕцы хъӕутӕ фӕуӕлахиз уыдонмӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, фарон уыцы конкурсы рамбылдта Зинагъа. Ацы мадзал ӕвдисӕн у адӕмӕн сӕ бон нырыккон паддзахадон лӕггӕдтӕ райсыныл сахадын кӕй у, уымӕн. Ныр та рахизӕм нӕ сӕрмагонд программӕйы темӕмӕ. Уӕдӕ Къостайы хъӕу цӕмӕй цӕры ӕмӕ йӕм цӕмӕй бахӕлӕг кӕнӕн, стӕй ма дзы аиуварсгӕнинагӕй цы ис. Хъӕу Хетӕджы фырты байзӕддаджы номӕй рахуыдтой ӕмӕ зӕгъынц, адӕм уыцы хъуыддагӕн кӕнынц стыр аргъ. Афтӕ у ӕви нӕ, уый та раиртасдзыстӕм нӕ студийы уазджытимӕ Къостайы хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Дзапарты Арсенимӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрӕг Ӕрыдоны районы социалон лӕггӕдты центры сӕргълӕууӕг Хъесаты Игоримӕ. Уӕ изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут уый тыххӕй. Игорь, ды уӕддӕр хистӕр дӕ хабӕрттӕ хуыздӕр зондзынӕ. Куыд ӕй анымадтам, афтӕмӕй Къостайы хъӕуыл ацы аз ӕххӕст кӕны 100 азы? Ӕнус, ӕнус. Хъӕубӕсты равзӕрдис 1902 азы. Хъӕубӕсты фыццаджыдӕр Къостайы хъӕу нӕма хуындис, хуындис Хетӕг. Хъӕубӕсты рацыдысты Тибӕй, Нарӕй мӕ Захъайӕ. Ӕмӕ уӕд куы ӕрбынӕттон сты хъӕуы цӕрджытӕ, йе рхъӕуы цӕрджытӕ, сӕ хистӕр фӕлтӕртӕ, уӕд хъӕуы хистӕртӕ уынаффӕ рахастой, сӕвӕрӕм, дам, ыл Ирыстоны кадджындӕр лӕджы ном, зӕгъгӕ. Ме уӕд уынаффӕ рахастой хистӕртӕ, ме сӕвӕрдтой Къостайы хъӕуы. Стӕй уыцы комӕй кӕй рацыди? Уыцы комӕй кӕй рацыдис, Нарӕй, Нарӕй дзы тынг бирӕ рацӕуӕг ис, чи хӕрӕфырт у, чи куыд у, чи куыд у, мӕ дзы фӕнда ма фӕнда, уӕддӕр алы хӕдзар дӕр цалдӕр фӕлтӕры куы фенай, куы акъахӕм, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ уӕд Наримӕ баст сты уӕддӕр. Мӕ уый дӕр тынг йӕ фӕзындис уый дӕр йӕ кӕронбӕттӕн йӕ номыл сӕвӕрыныл. Абон цал мыггаджы сӕр Къостайы хъӕу, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ дзы канд Туалгомӕй чи рацыд, уыдон нал баззад, фӕлӕ ма дзы ӕндӕртӕ дӕр и. Бирӕ адӕмыхатт нӕм цӕры, мыггӕгтӕ дӕр дзы бирӕ цӕры, иу 20 мыггагӕй фылдӕр нӕм цӕры тӕккӕ хъӕубӕсты. Йе рдзы йӕ бындур чи сӕвӕрдтой, уыдон бындурыл сты, кӕйдӕр зӕгъгӕ куыд фӕзӕгъынц, уыдон дзы ӕртӕккӕ дӕр сты, фӕлӕ ма нӕм уӕдӕ мӕнӕ уазӕгуаты чи рцыдис алыхуызон уавӕрты фӕстӕ, ахӕм адӕмыхатт дӕр нӕм ис. Уыдон дӕр хъӕубӕсты рцардысты, хъӕубӕсты цы гъдау рыййӕфтой, цы гъдауыл хӕцынц, хъӕубӕстимӕ мзард кӕнынц, ныхас ныхасыл бады, хъӕубӕсты цы гъдӕуттӕ ис, уыдон кӕнынц. Нӕ уазджытӕй се ппӕты дӕр афӕрсӕм, зӕгъгӕ, хъӕуы историйӕ ӕппӕты хуыздӕр цавӕр у? Ермана цӕхӕртӕ калдта, зӕгъгӕ, хъӕуы, уӕд уый ды кӕцы заманы схонис? Ӕвӕццӕгӕн, ӕз бынтон сывӕллон ма куы уыдтӕн, бынтон сывӕллон гӕнӕн ис мӕ сгуырд дӕр нӕма уыдтӕн, уӕд мӕнӕ нӕ колхоз Карл Марксы номыл колхозы чи уыдис, уый хъуыстгонд уыдис ӕппӕт ӕнӕхъӕн ӕрмӕст Ирыстон нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Советон Цӕдисыл дӕр хъуыстгонд уыдис. Ӕмӕ мӕ суанг ма уӕлӕ ВДНХ-йы выставкӕтӕ куы уыдысты, ӕнтыстдзинӕдтӕ, колхозы ӕнтыстдзинӕдтӕ, уӕд дзы Къостайы хъӕу колхозӕй дӕр ӕвдисӕнтӕ уыдис. Цы равдыстаиккой, уыцы рӕстӕджы сӕм уыди. Абон рӕстӕгимӕ куы абарай, уӕд дӕм куыд кӕсы, уавӕр ма искуыд уымӕ раздӕхдзӕни, кӕнӕ та хӕстӕг уыцы уавӕрмӕ? Бӕргӕ куы раздӕхид. Зын зӕгъӕн у. Ныртӕккӕ зын зӕгъӕн у, ныртӕккӕ куыд сты, рӕстӕг дӕр куыд у, уый не ппӕт дӕр уынӕм. Бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыдис, бындурон ивддзинӕдтӕ. Ӕз дӕр ӕй зӕгъын афтӕ, фӕлӕ нӕ зӕрдӕ сыл дарӕм, мӕ хорзырдӕм уыдзысты. Нӕ зӕрдӕ уӕддӕр иуыл дарӕм, мӕ хорзырдӕм стӕм. Нырма сӕ бынтон бӕлвырдгӕнӕн ис цыдӕр хабӕртты. Нӕ бон раиртасын нӕу, нӕ бон Ерман ӕз мӕхицӕй зӕгъын, мӕ бон бынтон бындурон дзуапп раттын нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр лӕг йӕ зӕрдыл дары, ӕз мӕхицӕй зӕгъын, мӕ зӕрдыл дарын, мӕ хорзырдӕм уыдзысты. Уӕддӕр цавӕр хабӕртты кой кӕныс, цы сты уыдон? Мын йе ркъӕлхозыл ныхас нӕ раздис. Ркъӕлхоз кӕддӕриддӕр уыди мӕгуырты хӕдзар, афтӕ хонӕм. Колхозы куыстой ӕппӕт хъӕуцӕрджытӕ дӕр. Ахӕм хӕдзар нӕ уыди, мӕ дзы колхозы кусӕг кӕмӕй нӕ уыдис. Уыдон ахӕм хӕдзар дзы. Мӕ алцыдӕр зыдтой, сӕ сӕ лымӕн дӕр уыдысты, кӕрӕдзи фылдӕр уарзтой. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сӕ цин дӕр, сӕ нуртӕккӕ дӕр афтӕ стӕм, сӕ нӕ цин дӕр, нӕ зиан дӕр иу. Фӕлӕ уӕд уӕддӕр куыддӕр ӕвӕццӕгӕн адӕм лымӕн дӕр уыдысты, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ та алчидӕр куыддӕр рӕстӕджы домӕнтӕ дӕр афтӕ сты, рӕстӕг куыд цӕуы, рӕстӕг куыд ивы, афтӕ фӕлтӕр дӕр ивынц. Мӕнмӕ алы рӕстӕгӕн дӕр, алы фӕлтӕрӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕхицӕн цыдӕр, цыдӕр ӕндӕрхуызон гыццыл азилӕн вӕййы. Мӕ уыдонӕн ӕнӕгӕнгӕ нӕй, мах аразгӕ нӕу, уый дуджы домӕнтӕ сты. Мӕ уыдонӕн уыдонимӕ тохгӕнӕн нӕй. Игорь, бузныг. Уӕд ныртӕккӕ фӕрсдзынӕн Арсены. Арсен у хъӕуӕн ӕрыгон сӕргълӕууӕг. Афӕдз дӕр дзы нӕма кусыс хъӕуы сӕргълӕууӕгӕй нӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Арсен, куы цыдтӕ хъӕуы сӕргълӕууӕгмӕ дӕ кандидатурӕ куы балӕвӕрдтай, уӕд ӕппӕты фыццаг бакусинаг цӕуыл уыдтӕ, дӕ размӕ цавӕр пълантӕ вӕрдтай ӕмӕ дын дзы абоны онг дӕ къухы цы бафтыди? Ну, фыццаг мӕ фӕндыди бакусын хъӕуы нӕ сыгъдӕгдзинадыл. Ну, кусӕм, архайӕм нӕ бон куыд у, афтӕ. Скъоладзауты дӕр ракӕнӕм, фӕсивӕды дӕр, хистӕртӕ дӕр рацӕуынц. Ма абухӕм, архайӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ. Ӕмӕ сыгъдӕг нӕ уыди уымӕй размӕ? Уыдис, фӕлӕ цӕмӕй иннӕ хъӕуты хсӕн бӕрӕг дарӕм нӕ сыгъдӕгдзинадӕй. Уый мӕ фӕндис. Хӕдӕгай ӕрӕджы ацыд ахӕм хъусынгӕнинаг, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд уалдзӕджы уыди, мӕ Къостайы хъӕумӕ фау ӕрхастой, ӕнӕзакъон брондон дзы кӕй и, уый тыххӕй. Хъуыддаг иварсгонд ӕрцыди? Ӕрцыдис. Бакуыстам ыл. Фӕкастысты нӕм районы хицауад дӕр, нӕхӕдӕг дӕр. Мӕ бафснайдтам. На уый уыцы фарст ма раттӕм арӕх администрациты сӕргълӕуджытӕм, хъӕуты администрациты сӕргълӕуджытӕм нӕ. Йе рдзырдӕн зӕгъӕм, ахӕм ӕнӕзакъон брондӕттӕ куы вӕййы, уымӕн ма бирӕ хъӕуты дӕр сты уыдон. Уӕд сыл хъӕуы администрацийы йӕ бон фӕцӕуы, уыйбӕрц фӕрӕзтӕ уӕм фаг вӕййы, цӕмӕй уӕхӕдӕг уӕхи хъӕппӕрисӕй бафснайат ӕнӕзакъон брондӕттӕ? Ну, нӕхи бон куы нӕ вӕййы, уӕд нын районы хицауад баххуыс кӕнынц. Фӕкӕсынц нӕм, техникӕ дӕр барвитынц, сӕ бон кӕуыл фӕцӕуы, уыдоны. Фӕлӕ фылдӕр фӕархайут уӕхи тыхтӕй? О. Мом фаг вӕййы фӕрӕзтӕ уымӕн? Куы вӕййы, куы нӕ, фӕлӕ уӕддӕр архайӕм нӕ бон куыд афтӕ. Ӕндӕр гӕнӕн уын нӕй? Нӕй, нӕй. Сымахмӕ фӕдзурдзыстӕм, зӕгъгӕ, уымӕй размӕ махӕн не сфӕлдыстадон къорд ацыди Къостайы хъӕумӕ. Ӕмӕ федтам, сбӕрӕг кодтам, цӕуыл ма дзы хъӕуы бакусын, риссаг фарстатӕ уын дзы цавӕр сты. Игорьмӕ ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм уыцы рмӕгмӕ, уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ, мӕнӕн уӕд ныхас кӕнын ӕнцондӕр уыдзӕни. Табуафси, кӕсӕм нӕ ӕрмӕгмӕ. Давид, ма ды та кӕм цӕрыс, радзур-ма нын ӕй. Къостайы хъӕуы. Къостайы хъӕуы тынг раст. Мӕ дӕ мыггаг та кӕмӕй у? Кӕй лӕппу дӕ? Мамайы. Къостайыхъӕуы рӕвдауӕндонмӕ цӕуы фӕндзай дыууӕ сывӕллоны. Ардӕм сабитӕй цыдысты сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ сӕ ныййарджыты ныййарджытӕ дӕр. Рӕвдауӕндон сарӕзтой 1965 азы. Уӕдӕй абонмӕ бындурон цалцӕг иу хатт дӕр нӕ уыдис. Йӕ къултӕ афаз сты, йӕ дуӕрттыл ӕмӕ пъолтыл та цал ахорӕны цъары ӕвӕрд ӕрцыдис, уый ничиуал зоны. Районы разамынды ӕххуысӕй рӕвдауӕндоны кусджытӕ алы аз дӕр сӕхӕдӕг бацалцӕг кӕнынц рӕвдауӕндон. Уый фӕрцы бӕстыхай заууатмӕ не рцыд ӕмӕ фыццаг бакастӕй йӕ аиппытӕ нӕ зынынц. Рӕвдауӕндон хъазӕнтӕй ӕмӕ алы хъӕугӕ хъомыладон дзаумайӕ дӕр ӕххӕст у. Сывӕллӕттӕ цух ницӕмӕй сты. Кӕстӕрты хъомыладмӕ ам куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсынц. Ацы сӕрд хъӕуы фӕзындис хъазӕн фӕз. Аив ӕмӕ хӕрззылдӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы алы сывӕллонмӕ дӕр. Площадка та арӕзт ӕрцыдис мӕнӕ федеральная программа «Комфортная городская среда». Ну, эта программа подразумевает голосование территории. Мы тынг бакуыстой нӕ хъӕуы фӕсивӕд, Сӕвзӕрстой мын ныр сӕрстой. Хъазӕн дзы ис футболӕй, баскетболӕй, ис дзы хъеллаугӕнӕнтӕ. Хъазгӕ чи нӕ кӕна, уыдонӕн та сӕ бон у бандӕттыл абадын ӕмӕ сӕ фӕллад суадзын. Бон изӕрмӕ ӕхсӕв дӕр сӕ хъӕрӕй фӕцӕуы сывӕллӕттӕн. Фарон Къостайыхъӕуы скъолайы фесты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Къултӕ ныссыгъдӕг кодтой, рудзгуытӕ баивтой, бӕстыхайы фӕлгонц сног кодтой. Кълӕстӕ сифтонг кодтой компьютертӕй, хӕрӕндон та ног пецтӕй. Дыууӕ азы размӕ та дзы байгом кадетты кълас. Уым ахуыр кӕнынц, сӕ цард фидӕны ӕфсадимӕ сбӕттын кӕй фӕнды, уыцы скъоладзаутӕ. Ахуыр сӕ кӕнынц ӕфсӕддон хъуыддӕгты сусӕгдзинӕдтыл, хӕстон историйыл, фӕдзурынц сын хӕцӕнгарзы тыххӕй. Скъолайы ис, Дзӕуджыхъӕуӕй алы бон куыстмӕ чи фӕцӕуы, цалдӕр ахӕм ахуыргӕнӕджы. Ӕхсӕнадон транспорты куысты тыххӕй фӕстаг рӕстӕг къуылымпытӕ ййафын райдыдтой. Мӕнӕ иу дыууӕ-ӕртӕ азы дӕргъы сӕм транспорт нал цӕуы. Ӕмӕ ну зын у уже ардӕм цӕуын. Мӕхӕ къуылымпытыгӕнгӕ цӕуын, то иу маршруткӕ иннӕ маршруткӕмӕ Ну, тынг зын у афтӕ цӕуын. Ӕрцӕуӕггаг ахуыргӕнджытӕн скъолайы фыццаг уроктӕ нал ӕвӕрынц. Ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты транспортон къуылымпыдзинӕдты тыххӕй. Уӕвгӕ, фарста риссаг у хъӕуы цӕрджытӕн дӕр. Раздӕр сӕм-иу автобус цыдис ӕнӕкъуылымпыйӕ. Ныр та куы вӕййы, куы нӕ. Цӕрджытӕ йыл йӕ ныфс нал дарынц. Уыцы фарстайыл хъуамӕ бакусой адӕм дӕр хицауадимӕ иумӕ. Хицауад хъуамӕ домой. Хъӕуы иннӕ лыггӕнинаг фарста зӕронд доны хӕтӕлтӕ. Сарӕзтой сӕ ивгъуыд ӕнусы ӕхсайӕм азты, ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ сӕ ничи баивта. Куы иу ран стонынц, куы иннӕ ран. Ныртӕккӕ дӕр хъӕуы цалдӕр раны сӕвзӕрд цъымаратӕ. Хӕтӕлтӕ атыдтой ӕмӕ дзы дон фембырд. Район хъӕухицау сӕ бон куыд у, афтӕ архайынц, бампъузынц хуынчъытӕ, фӕлӕ уӕддӕр бирӕ фаг нӕ вӕййы. Доны тыххӕй цӕрджытӕ дзургӕ дӕр нал фӕкӕнынц. Уӕддӕр ницы аивдзӕн, зӕгъгӕ. Сӕ бон цӕуыл цӕуы, уыдон рӕстытӕ кӕнынц, фӕлӕ сын ӕрмӕст сӕхи хъаруйӕ архайын бирӕтӕ нӕ бантысдзӕн. Саулаты Дзерассӕ, Гаглойты Артур, сӕрмагондӕй программӕ «Комӕй-коммӕйӕн». Федтам не рмӕг ӕмӕ фӕнысан кодтам, риссаг фарстатӕ цавӕртӕ сты, уыдон. Уал сӕ зӕгъдзӕн, фӕстӕ сыл радыгай ӕрныхас кӕндзыстӕм, рӕвдауӕндон цалцӕг кӕнын кӕй хъӕуы, уый, доны хӕтӕлтӕ тынг ӕвзӕр уавӕры кӕй сты, уый, Цъамараты ом ӕвзӕр, уымӕн ӕмӕ куы ран стонынц, куы иннӕ ран, ӕмӕ ахсджиагдӕр хъуыддаг транспорт. Уымӕн ӕмӕ уый дӕр та уӕвгӕ канд Къостайыхъӕуы риссаг фарста нӕу, фӕлӕ нӕ республикӕйы, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм район нӕй, ӕмӕ уыцы фарстӕй чи нӕ хъӕрзы уыдонӕй, уыдон. Райдайӕм уӕд радыгай дзурын ацы хъуыддӕгтыл Арсен рӕвдауӕндоны фарст нӕ. Куыд загътой, афтӕмӕй йӕ сӕхӕдӕг цалцӕг кӕнынц, сӕ бон куыд у, афтӕ, фӕлӕ уын цавӕр зӕрдӕ ӕвӕрынц йӕ бындуронӕй йӕ цӕмӕй сцалцӕг кӕной, уымӕн? Мӕн районы загътой, иннӕ аз, дам, Хуыцауы фӕрцы фӕкӕсдзыстӕм, цӕмӕй цӕмӕй дам ӕй саразӕм. Цӕмӕй ногӕй цалцӕг кӕнын райдайут? Иннӕ азӕй зӕгъынц? Ну, зӕгъынц, ой, иннӕ азӕй ныфс нын бавӕрдтой. Хорз, мах бафарстам Ӕрыдоны районы ахуырады управленийы сӕргълӕууӕджы. Цавӕр дзуапп нын радта, уый уӕм, ӕвӕццӕгӕн, цымыдисаг кӕсы. Бакӕсӕм та уӕвсийы фӕстӕ дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм. Детский сад селения Коста. Къостайыхъӕуы рӕвдауӕндон байгом 1965 азы. Уӕдӕй абонмӕ дзы бындурон цалцӕг нӕ уыди. Фӕлӕ нӕ фӕнды бузныг зӕгъын рӕвдауӕндоны кусджытӕн, ӕрвылаз ӕй кӕй саив кӕнынц, уый тыххӕй. Ӕрыдоны администраци алы аз дӕр йӕ базилынӕн ӕхца радих кӕны. Ацы аз уыцы нымӕц уыди 100 000 сомы бӕрц. Фӕстаг рӕстӕг дзы ногӕй баивтам хӕрӕндоны кусӕнгӕрзтӕ, тӕбӕгътӕ, агуывзӕтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Балхӕдтам сынтӕджытӕ. Ӕппыныдзух цӕстдард цӕуы бӕстыхайы ӕдасдзинады уавӕртимӕ. Ӕппӕт агъуыстытӕ дзуапп дӕттынц санитарон ӕмӕ техникон домӕнтӕн. Фӕлӕ дзы лыггӕнинаг фарстатӕ нырма кӕй ис, уый зонӕм. Рӕвдауӕндон хъӕуы бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Районы администраци кусы ацы хъуыддагыл. Ныридӕгӕн арӕзт ӕрцыдысты арӕзтадон проекты документтӕ. Архайӕм, цӕмӕй рӕвдауӕндон хаст ӕрцӕуа сӕрмагонд программӕмӕ. Кӕдӕм гӕнӕн уа, уыцы федералон программӕмӕ йӕ бадӕтдзыстӕм. Ирӕ афтӕ, ногӕй дзы ницы фехъуыстай? Йӕ дзуаппӕй? Ногӕй дӕм дзы исты фӕкасти? Уыцы хабӕрттӕ зонут сымах уӕхӕдӕг, нӕ? Куыд ма нӕ загътой, афтӕмӕй рӕвдауӕндонмӕ ӕппынӕдзухдӕр районы администраци йӕ хъус фӕдары. Тынг бузныг сты рӕвдауӕндонӕн йӕхи кусджытӕй. Уымӕн ма зӕгъынц, уыдон куы нӕ уыдаиккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дзыллаг уавӕрмӕ раджы ӕрцыдаид. Ӕмӕ ахӕм хъуыды дӕр рахастой. Игорь, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Ермана цы фарстытӕ фӕнысан кодтам, нӕ риссаг чи сты, уыдон, уыдонӕй уӕлдай ма дӕумӕ та сӕ ӕппӕты риссагдӕр ӕмӕ лыггӕнинагдӕр ӕвӕстиатӕй цавӕр хъуыддаг у Къостайы хъӕуы? Ер ӕвӕццӕгӕн ӕздӕриддӕр фарстатӕ ранымадта. Уыдонӕй иу дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ фӕстауӕрц фӕкӕнӕм, зӕгъгӕ. Алчидӕр сӕ у вазыгджын, алчидӕр сӕ у хъӕугӕ, сывӕллӕтты рӕвдауын дӕр ӕнӕмӕнг, уӕд ӕхсӕнадон транспорт дӕр ӕнӕмӕнг, фӕлӕ абоны бонмӕ гӕсгӕ уӕддӕр мӕнӕ доны уавӕр, доны хӕтӕлты раивд хабар мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕт сӕйрагдӕр, уымӕн ӕмӕ уыцы хабар хъӕуы се ппӕт дӕр. Ноггуырды онгӕй суанг мӕнӕ ӕнус кӕуыл рацыдис, ахӕм адӕймаджы дӕр се ппӕт дӕр, уымӕн ӕмӕ дон сӕйрагдӕр, уымӕн мӕнмӕ гӕсгӕ уый у, уый тынг зын куыст у. Мӕнӕ Арсен сыл тынг арӕх архайы, куыд йӕ бон афтӕ, районы хицауадӕн куыд сӕ бон афтӕ сӕ хъус дарынц, фӕлӕ уыдон уже куыд фӕзӕн се хӕс бафыстой уыцы доны хӕтӕлтӕ. Ермӕн ӕз куы куыстон, уӕд сын сӕ гӕххӕтт кастӕн ӕмӕ абон онг уыдон хъуамӕ советон дуджы конд уыдысты, мӕ абон онг уыдон уыдон ивд хъуамӕ ӕрцыдаиккой 98 азы. Ӕндӕр, ӕндӕр, ӕндӕр хӕстӕ сӕвӕрд нӕ уыдис уыцы доны хӕтӕлтыл, фӕлӕ абон он кусынц, ӕмӕ мӕ рдӕбонӕй куыд дзырдтам, рӕстӕг аивта, дуг аивта, нӕ ӕртӕккӕ бӕрц фӕрӕзтӕ. Мӕ сын ницы акӕндзынӕ, иу ранӕй бампъуздзӕн ӕмӕ дын дыууӕртӕ раны ӕнӕмӕнгӕй ауадздзӕнис, ӕмӕ сӕ, сӕ, сӕ бон цас у, сӕ бон фӕцис, афтӕ зӕгъӕн дӕр ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ абоны бон сӕйрагдӕр мӕ вазыгджынды фарста у доны хӕтӕлты байрон. Игорь, Ирма, дӕхӕдӕг дӕр хъӕуы хицауӕй фӕкуыстай, нӕ? Ӕмӕ хъӕуы цы фарстытӕ вӕййы, цавӕр социалон фарстӕ, уыдон зонӕм, мӕнӕ сӕ нымайгӕ дӕр ракодтам. Уыдон социалон объекттӕ сты, культурӕйы хӕдзар, амбулатори, скъола, сӕ уавӕр, рӕвдауӕндон, доны уавӕр, ӕмӕ ма ӕхсӕнадон транспорт дӕр. Ир дзы ӕппӕты зындӕр бакусын ӕмӕ сраст кӕнын цавӕр фарста вӕййы рӕдонӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ та иуыл бауромдзысты мӕ доны хӕтӕлты раивын ӕмӕ мӕ уым хъӕуы тынг бирӕ фӕрӕзтӕ. Фыццаджыдӕр дзы скӕнын хъӕуы проектон сметон документаци. Уый хъуамӕ экспертизӕ ацӕуа, стӕй уыцы фӕрӕзтӕн тынг бирӕ фӕрӕзтӕй, уымӕн ӕмӕ цы зӕххытӕ ӕмӕ цӕхгӕрмӕ тигътӕ скъахӕм, цы фӕндӕгтӕ, къахвӕндӕгтӕ, машинӕ цӕуӕн фӕндӕгтӕ скъахой, уыдон фӕстӕмӕ нывыл кӕнын хъӕуы. Уыдон тынг-тынг бирӕ фӕрӕзтӕ домдзысты. Тынг бирӕ. Мӕ иу се ппӕты зындӕр у. Ӕртӕккӕ ныры рӕстӕджы. Мӕнмӕ дзы лӕджы тых дӕр бирӕ бахъӕудзӕнис, уӕдӕ дзы ӕрмӕг дӕр тынг бирӕ бахъӕудзӕнис. Тынг, тынг, тынг зын фарста у. Йӕ уый се ппӕты фылдӕр фӕрӕзтӕ кӕм хъӕуы, уый абоны бон у доны хӕтӕлты байвын. Арсен, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, сӕрд сӕрды дӕргъы мӕнӕ-иу доны хӕтӕлтӕ кӕй стыдтой ӕмӕ кӕй аскъуыдысты, уый тыххӕй уӕм кӕнӕ цӕрджытӕ, кӕнӕ та уӕхӕдӕг уыцы цаутӕ цал хатты сбӕрӕг кодтат ӕмӕ сӕ цал хатты бахъуыди цалцӕг кӕнын? 10 хатты, 15 хатты, ӕви фондз, уымӕй къаддӕр? Нӕ, уымӕй къаддӕр, фӕлӕ уӕддӕр-иу доны напор бирӕ зынгӕ фӕкъаддӕр ис. Хъӕуы цӕрджытӕ арӕх фӕхъаст кӕнынц, дон фаг кӕй нӕ кӕны, уый тыххӕй? Арӕх нӕ фӕхъаст кӕнынц, фӕлӕ ӕрбацӕуынц нӕм. Мӕнӕ уым стыдта, мӕнӕ ам стыдта. Мӕ та рдомӕ ныццу, хицауадӕн зӕгъ, мӕ та баххуыс кӕнынц. Техникӕ рарвитынц, мӕ та сӕ бампъузынц. Мӕ та цалдӕр бон рацӕуы мӕ та ӕндӕр анстонынц. Удо ома дзӕвгар арӕх цыди, мӕй цалдӕр хатты ӕнӕмӕнгӕй иу стыдтой, нӕ? Хӕтӕлтӕ. Ӕмӕ зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куыд кусыс ныртӕккӕ районимӕ, цӕмӕй ацы фарста алыггонд ӕрцӕуа? Кӕнӕ йыл кусын райдайат? Нырма нӕма райдтам, фӕлӕ фидӕнмӕ кусын райдайдзыстӕм. Мӕнӕй гӕр загъта, сӕрмагонд документтӕ бацӕттӕ кӕнын фӕхъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Цӕттӕ уын сты ӕви уыцы хъуыддагмӕ дӕр нӕма балӕудзысты? Нӕма бахӕццӕ стӕм уыцы хъуыддагмӕ. Зӕрдӕ та уын куыд ӕвӕрынц рӕстӕмбис, мӕ афтӕ куы анымайӕм, уӕд кӕд ыл райдайдзысты кусын, аразын? Иннӕ азмӕ нын ныфс бавӕрдтой, иннӕ раздӕм кусын райдайдзыстӕм, стӕй бӕрӕг уыдзӕнис. Куысмӕ иннӕазон дзӕбӕх бӕркадджын уайы, уый дын рӕвдауӕндон дӕр. Иннӕазон зӕрдӕ бавӕрдтой доны хӕтӕлтӕн дӕр. Нӕ цӕст дардзыстӕм уӕд уыцы хъуыддӕгтӕм, нӕ? Доны хӕтӕлтӕй. Нырма, ӕвӕццӕгӕн, зын зӕгъӕн у, ӕмӕ ӕнӕдызӕрдыгӕй нӕ бон зӕгъын у, дзуапп раттынмӕ иннӕ аз Къостайыхъӕуы доны хӕтӕлтӕ ивын райдайдзысты. Дӕхӕдӕг ӕй дӕ бон хъӕддыхӕй зӕгъын у цы? Хъӕддыхӕй мӕ бон зӕгъын нӕу. Тыххӕй мӕ нырма бӕрӕг нӕ уыдзӕни. Стӕй зын фарста уый дӕхӕдӕг дӕр ӕмбарыс. Зын фарста у. Ӕрмӕст районы ӕхцайы ныппындӕр ницы баххуыс уыдзысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ уӕ федералон программӕмӕ бахӕссой, куыд уыдзӕн уавӕр? Федералон программӕмӕ, нӕ? Нӕмӕнгӕй, нӕмӕнгӕй. Хорз, ер иннӕ хъуыддаг, уый та транспорты хъуыддаг, ӕмӕ уым федералон программӕ ницы сахаддзӕни, уым кусын хъӕуы нӕхи республикӕйы мидӕг. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, бӕлвырддӕр ма нын радзур, уыцы хъуыддагимӕ, уӕддӕр уыцы транспортон, цӕимӕ баст сты бӕлвырддӕр къуылымпыдзинӕдтӕ? Кӕд фӕзындысты уыцы къуылымпыдзинӕдтӕ транспортимӕ уыд та? Иу дыууӕ ӕртӕ сты уже. Мӕн уый размӕ бацыдыстӕм, баныхас кодтам. Автоколоннӕ 24 хуыйны. Мӕн ныфс бавӕрдтой, сентябрӕй, дам, сӕм райдайдзысты, раздӕр куыд цыдысты, афтӕ. Раздӕр куыд цыдысты? Цымытийӕ дӕр хицӕн автобус цыдис, Ӕрыдонӕй дӕр. Мӕ се ппӕт дӕр устраивать кодта афтӕ. Ныр та куыд цӕуы? Ныр та Ӕрдонӕй рацӕуы автобус, Цымытимӕ ныццӕуы мӕ уырдыгӕй горӕтмӕ цӕуы. Мӕ вӕййы тынг йедзаг. Науд сымахыл та цӕуы? Махыл та цӕуы. Ӕмгъуыд адӕм куыд фӕцӕуынц, зӕгъӕм, сӕ куысты бынӕттӕм Дзӕуджыхъӕумӕ, ӕндӕр цӕрӕн пункттӕм Дзӕуджыхъӕуӕй сӕхимӕ? Автобусыл фӕцӕуынц. Кӕмӕ йӕхи Йӕхи машинӕ? Йӕхи машинӕйыл. Чи куыд, чи куыд. Игорь, зӕгъ-ма, дӕумӕ дӕхицӕн машинӕ ис, нӕ? Ис. Дон дӕр машинӕйы. Сымах уыд лӕууӕндӕттӕ нӕ лӕууыд ӕмӕ нӕ зонут, нӕ куыд зын вӕййы цӕуын, уый, фӕлӕ зӕгъӕм, махӕн ам нӕ кусджытӕ бирӕтӕ сӕхӕдӕг фӕцӕуынц хъӕутӕй ӕмӕ ӕппынӕдзухдӕр фӕкӕнынц хъаст, сӕ бон афойнадыл кӕй нӕ вӕййы ӕрбацӕуын куыстмӕ, стӕй хӕдзармӕ дӕр афойнадыл кӕй нӕ афтынц, йе уый тыххӕй. Игорь, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, хъуыды-ма йӕ кӕндзыстӕм, уӕлдайдӕр Советон Цӕдисы чи схъомыл и, ахуырмӕ дӕр, куыстмӕ дӕр чи цыди, йӕ уыцы рӕстӕг ӕмӕ-иу къуылымпыдзинӕдтӕ ӕппындӕр нӕ уыди транспортимӕ. Абон нӕ республикӕйы уыцы змӕст хабар цӕмӕ ӕрцыди? Мӕ бон бӕлвырд дзуапп раттын. Районтӕм цӕуыны хъуыддаг Дзӕуджыхъӕуы кой нал. Раздӕр районты, алы район дӕр уыдис йӕхи автотранспортон компани. Мӕ хаудтой районы администрацимӕ. Мӕ районы хицауад бауынаффӕ кодтой, ӕнцондӕр сын уыдис хъӕуты тыхстдзинӕдтӕ зыдтой, къуылымпиӕгтӕ зыдтой, цафон рацӕуын хъӕуы, цӕмӕй ахуырдзаутӕ дӕр сӕ ахуыр бынӕттӕ сыййафой, куыстмӕ чи цӕуы, уыдон дӕр ма рӕджы кӕной. Раздӕр ӕндӕрхуызон уыдысты. Ныртӕккӕ та сӕ куыддӕр райстой сӕ ӕртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы сты иууылдӕр районты, куыд куыд зонын, афтӕ кӕд ма дӕлӕ Дигорайы район ис, Ӕрыдон район дӕр нал ис уже рагӕй дӕр уыцы куыстуат. Ус куыстуат. Мӕ уый фӕстӕ тынг къуылымпытӕ фӕзындис. Ома, раздӕр куыд куыста ӕхсӕнадон транспорт, уый уӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цыди? Раздӕр куыста афтӕ, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ швейцараг сахат куыд фӕкусы, афтӕ куыста раздӕр. Мӕ ома дзӕгъӕлы рахастой ныр республикӕйӕн дзӕгъӕлы радтой ӕппӕт уыцы транспортон куыстуӕттӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у, фӕлӕ иннӕмӕй та ӕмбаргӕ дӕр кӕнын бирӕ фӕрӕзтӕ дзы хъӕуы. Ноджы ма закъонмӕ гӕсгӕ, закъон куыд ивы, афтӕ бирӕ бирӕ домӕнтӕ. Бирӕ домӕнтӕ дзы ӕдасдзинады домӕнтӕ, тынг бирӕ хъуыддӕгтӕ дзы, кӕцытӕн хъӕуы дуне фӕрӕзтӕ, мӕ сыл не ххӕссыдысты. Нӕ сыл ххӕссыдысты. Уыйбӕрц пайда нӕ хастой сӕ, сӕ маршруттӕй. Раздӕр уыйбӕрц домӕнтӕ нӕ уыдис, мӕ раздӕр ӕнцондӕр уыди, хуымӕтӕгдӕр уыдис. Ныртӕккӕ та домӕнтӕ цас фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, уыйас фылдӕр домынц, цӕмӕй сӕ бацалцӕг кӕнай мӕ сӕ аиварс кӕнай цыдӕр аипдзинӕдтӕ, фӕрӕзтӕ бирӕ домынц. Мӕ не сты уыцы фӕрӕзтӕ. Мӕ уыдонимӕ бастдзинад у. Районы хицауад дӕр сӕ кӕной. Уӕвгӕ, цӕмӕ сдзырдтам транспортон фарстайыл нӕ, уӕ ахуыргӕнджытӕ афтӕ зӕгъынц, тынг зын нын вӕййы цӕуын нӕ. Зонтӕй, Арсен, сымах рымбырд стут мӕ ма нӕ республикӕйы транспортон комитетмӕ сӕрмагонд хъуыдыимӕ дӕр ӕмӕ курдиатимӕ ссыдыстут. Цы уыди, уымӕн йӕ ратӕдзӕн, йӕ аххосаг ӕмӕ цӕуыл баныхас кодтат? Баныхас кодтам, что мӕнӕ сентябры дыууӕ автобусы раздӕр куыд цыдис, афтӕ цӕудзысты. Абон у цыппӕрдӕсӕм сентябрь. Куыд цӕуынц? Къуылымпытимӕ. Ома уавӕр нӕ аивта? Аивта, фӕлӕ уӕддӕр къуылымпытимӕ цӕуынц. Уыцы хъуыддаг ӕппынӕдзух ӕмӕ ӕппӕтӕй тынгдӕр фӕзыны ахуыргӕнӕджы куыстыл, уымӕн ӕмӕ горӕтӕй алы хъӕумӕ дӕр цӕуынц ахуыргӕнджытӕ, къуылымпыдзинӕдтӕ ййафынц уыцы хъуыддагимӕ дӕр, стӕй ма студенттӕ ӕмӕ горӕты чи кусы, Дзӕуджыхъӕуы йе уыдонимӕ. Арӕх райсут сымах уыцы хъӕзтытӕ, нӕ транспорт кусын кӕд райдайдзӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ? Арӕх не сты, фӕлӕ уӕддӕр цӕуынц адӕм. Се ппӕтмӕ машинӕтӕ нӕй. Фылдӕр адӕм нӕм автобусыл цӕуынц. Уӕ зӕрдӕ цӕуыл дарут ацы фарст фӕдыл? Ныфс нын бавӕрдтой, мӕ дам, шофыртӕ дам куы фӕзына, уӕд та мын отдельно сымахӕн выделить кӕндзыстӕм. Мӕ уын дзырдӕм зӕгъӕм, нӕ рауади уыцы хъуыддаг, нӕ атылди, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ, уӕд дарддӕр цы кусинаг стут? Зӕгъӕм, хъӕуы администрацийы цы бакӕндзӕни? Нӕ аивта уавӕр, мӕнӕ дӕхӕдӕг зӕгъыс, загътой нын, сентябрӕй фӕстӕмӕ цӕуын райдайдзысты, фӕлӕ уӕддӕр къуылымпытимӕ цӕуынц. Цы бакӕндзыстут? Зӕгъӕм, октябры уавӕр куы нӕ аива, уӕд. Октябрмӕ уал фӕлӕууӕм. Кӕд уавӕр фӕивид, хуыздӕр стӕм, уӕд бӕрӕг уыдзӕни. Ага, адӕймаг цӕры ныфсытӕй. О. Мӕн куы нӕ сыххӕст вӕййынц, уӕд та? Уӕд та ногӕй сӕвӕрихсӕн ныфс. Ӕндӕрырдӕм райсы. Мӕнмӕ иу хатт ныфс куы асӕтта мыл куы лӕууай, уӕд уый раст нӕу. Дарддӕр цӕуын хъӕуы мӕнмӕ, мӕнмӕ дзы ӕнӕкъуылымпытӕй нӕй, нӕ цӕлхдуртӕй нӕй. Ӕз куыд хъӕуы цӕрӕг, ныртӕккӕ мӕнӕн зӕгъын мӕ бон у афтӕ, ӕмӕ мӕ хъӕубӕстӕ дӕр мӕ фарс рахӕцдзысты. Ацы лӕппу нӕ хъӕуыхицау мӕ куыддӕриддӕр йӕ бон афтӕ кӕсы. Хъӕуыхицау цыдӕриддӕр хӕстӕ вӕрд ис, йӕ уыдон ӕххӕст кӕны. Сыгъдӕг нӕм у, пъланыл ӕгъдау нӕм хъӕубӕстӕ у, куыд ма вӕййы. Цал кӕна ӕмӕ дӕр цас йӕ бон у, ӕмӕ мах дӕр ӕмхуызонӕй хъӕубӕстӕ йӕ фарсмӕ куы нӕ лӕууӕм, иунӕгӕй куыд хъуамӕ, цы хъуамӕ. Хъуамӕ, хъуамӕ мах ссӕуӕм, ме дзы домӕм ӕрмӕстдӕр махӕн уый не хӕс, уый раст нӕу, иу адӕймагӕй домын. Йӕ фарсмӕ ӕрлӕууын хъӕуы, ӕмӕ алчидӕр йӕхимӕ уӕзӕн, йӕ иу хӕсгӕ йӕ хай куы райса, уӕзӕн, уӕд цас фӕрогдӕр уыдзӕн ацы лӕппуйӕн. Ма куы рлӕууыдысты, уымӕн ӕнӕ зӕгъ ахуыргӕнджытимӕ Рлӕууыдысты, уыцы, уыцы фарста ӕз дӕр уыдтӕн, цӕрӕнбон бирӕ хъус лӕмбынӕг дары ахуыргӕнджытӕн дӕр, сывӕллӕтты рӕвдауӕндон куыстуатмӕ дӕр. Куыд йӕ бон афтӕ алы фарста дӕр йӕ бон цы нӕу, йӕ тых, йӕ къухы цы не фты, уый районы хицауад разыфты вӕры. Районы хицауад дӕр архайынц цӕмӕй уыцы фарста талыг кӕной. Фӕлӕ рохуаты нӕ мӕ размӕ хатт зӕгъын, мӕ разы тыххӕй нӕ зӕгъын, мах фӕстаг хатт донмӕ токӕй къуылымпы кӕд баййӕфтам, мӕ бон хъуыды кӕнын нӕу схъӕуцӕрӕг дӕн. Схъӕуцӕрӕг дӕн, кӕд кусгӕ хъӕубӕсты ныккӕн, уӕддӕр хъӕуцӕрын. Еумӕ сбон вӕййы, мӕ мӕ ӕхсӕвуат дӕр еум фӕкӕн, куыд фӕзӕгъынц, фӕлӕ фӕстаг хатт токмӕ донӕй къуылымпы кӕд баййӕфтам, мӕ уый ацы лӕппуйы руаджы не сты, кӕй руаджы сты. Ӕвӕццӕгӕн. Хорз, уӕд нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ ма Арсен фӕнды, уӕд дӕу бафӕрсын, дӕ хӕстӕгдӕр пълантӕ цавӕр уыдзысты, дӕ зӕрдӕ цӕуыл дарыс, ныфсытӕ вӕрӕм, уый хорз у, фӕлӕ кӕнын дӕр ӕвӕццӕгӕн хъӕуы. Цӕуыл кусдзынӕ мӕнӕ дзырдӕн зӕгъӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг? Мӕнӕ доны фарстайыл мӕ тынг фӕнды бакусын. Доны фарстайыл, мӕнӕ транспорты проблемӕимӕ. Иннӕ хабӕрттӕ нӕ бон куыд афтӕ архайдзыстӕм семӕ. Хорз. Бузныг дӕуӕн, Арсен, Игорь, дӕуӕн дӕр абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, йе уый тыххӕй нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм мӕ транспорты хъуыддаг дӕр. Доны хӕтӕлтӕ уыдон афтӕ тагъд ивд не рцӕудзысты, фӕлӕ уӕддӕр рӕвдауӕндон дӕр уым иу цалдӕр азы фӕстӕ кӕй фӕзындзӕни, уый ӕмӕ мах уымӕн уыдзыстӕм хорз ӕвдисӕн. Уӕвгӕ ма Къостайыхъӕу абон нӕуый ӕрныхас кодтам фылдӕр ӕвӕццӕгӕн риссаг фарстыл, фӕлӕ уымӕй уӕлдай ма загътам раппӕлинагӕй уым цы ног культурӕйы хӕдзар уым и, уый скъола уын сцалцӕг кодтой, кадетты кълас дӕр ма уым и, федтам ӕй. Уӕдӕ цы спортивон фӕз сарӕзтат, уый дӕр йӕхӕдӕг бирӕ ӕргъом, ӕвӕццӕгӕн районы иннӕ хъӕуты фӕсивӕд хӕлӕг дӕр ма фӕкӕнынц, чи зоны ма афтӕ дӕр у. Бузныг. Абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй нӕ зӕрдӕ дарӕм иннӕ хатт уӕ ӕхсызгон хабӕрттӕ фылдӕр кӕй уыдзысты еууыл. Бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, комӕй-коммӕ дарддӕр кӕны йӕ куыст. Ацы хъӕуы истори тынг цымыдисаг у. Адӕм дзы куы рбынат кодтой, хӕдзӕрттӕ куы самадтой ӕмӕ сӕ фӕрныг бинонтимӕ цӕрын куы райдыдтой, уӕд хъӕуыл стыр фыдбылыз ӕрцыди. Фӕлӕ ирон адӕймаджы зындзинӕдтӕ тыхджындӕр кӕнынц. Абон уыцы хъӕуӕй рауад дыууӕ ӕмӕ ӕрыгондӕр чи у, уый ацы хуыцаубоны сбӕрӕг кӕндзӕн йӕ 100 азы юбилей. Сусӕгдзинӕдтӕ ныгъгъӕд фӕуӕд, цы хъӕуы кой кӕнӕм, уый ис Рахизфарс районы, йӕ ном Ног Бӕтӕхъойы хъӕу. Уӕдӕ цавӕр у йӕ истори ӕмӕ йӕ ӕнусы къӕсӕрыл Ног Бӕтӕхъойы хъӕу цы уавӕрты ӕмбӕлы, цӕмӕй сӕрыстыр сты хъӕуккӕгтӕ ӕмӕ кӕй хӕссынц дӕнцӕгӕн сӕ кӕстӕртӕн. Абон нӕ студийы сты Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ходы Олег ӕмӕ Ног Бӕтӕхъойы цӕрӕг Тараты Эльбрус. Уӕ хорз. Кӕй хорзӕх. Райдайӕм уӕдӕ иугӕр сдзырдтам ӕмӕ уӕ истори у тынг цымыдисаг. Уӕд Эльбрус, мӕн фӕнды дӕу афӕрсын. Бӕтӕхъойы хъӕуы историйы ахӕм цымыдисагӕй цы ис, стӕй уӕвгӕ Бӕтӕхъойы хъӕу цӕмӕ хуыйны? Йӕ тӕккӕ райдианӕй куы зӕгъӕм, уӕд хъӕу сӕвзӕрди 1824 азы. Афтӕ цыппӕрӕм азы. Фыццаг дзы ӕрцардысты, уым зӕхх радтой, уыдис Кадиты Бӕда, зӕгъгӕ, йӕ ном хуыди Бӕтӕхъо, фӕлӕ йӕ Бӕда хуыдтой афтӕ. Ӕмӕ уыди паддзахы цы хӕст арми уыди, уым уыдис прапорщик, ахӕм ӕмӕ зӕгъ бацагуырдта йӕхицӕн мӕ йын радтой уым, загътой мӕнӕ уым, фӕлӕ раздӕр дызӕрдыг кодтой, уым абрактеты цы тынг ӕвзӕр бынат уыди. Нӕ сыхӕгты тынг ӕвзӕр митӕ кодтой. Фӕлӕ уӕддӕр цардысты уым фыццаджыдӕр кадитӕ сты Ходӕй дӕр авд хӕдзары мӕ гӕсгӕ авд разы уым ӕрбынат кодтой. Ходӕй? Ход, кадитӕ ӕмӕ Ход. Счет иннӕтӕ дӕр сабыргай, ӕрӕй куыд хъусын, куыд хистӕртӕй цы хъуыстон, уый. Ӕмӕ Тынг хъӕздыг хъӕу уыди, фос дардтой, уыгӕрдӕнтӕ дзы хорз, хуымгӕндтӕ дзы хорз, хъӕд йӕ тӕккӕ раз, суадӕттӕ, дон бирӕ. Тынг хъӕздыг цард кодтой. Фӕлӕ ӕстдӕсӕм азы, куыд ӕй зӕгъон, къӕрныхтӕ чи сты, уыдон ныппӕрстой, асайдтой хъӕуы. Нӕлгоймӕгтӕ аздысты Олгинскӕ, уырдӕм дам бабырстой, зӕгъгӕ, сбадтысты бӕхтыл. Мордӕмӕ модзор баздысты. Фӕдисы. Фӕдисы. Фӕдисы аздысты, фӕдисы баххуыс кӕнӕм Олгинскӕйы зӕгъын не фсымӕртӕ. Ӕмӕ басыгътой хъӕу, ныппырх ӕй кодтой. Бирӕтӕ дзы фӕмарди, мӕ фыды фыд дӕр уым фӕмарди, уыцы мӕ фыды фыд мӕ амардтой. Ма судзгӕ бакодта? Цӕфтӕ уыди нӕмыгӕй цӕфтӕ. Ӕмӕ Уӕд сӕ бирӕтӕ раздзысты уырдыгӕй, кӕмӕн хӕдзар нал и, кӕмӕн йӕ дарӕг фесӕфтис. Ӕмӕ уӕд мӕнӕн уе ртӕккӕ ног Бӕтӕхъойы хъӕу кӕм и, стдӕсӕм аз хом ӕрбынатон кодтам. Сабыргай-сабыргай ног Бӕтӕхъойы хъӕу сси. Уый Бӕтӕхъойы хъӕу баззайд та ног Бӕтӕхъойы хъӕу. Ӕмӕ афтӕмӕй мӕ дзы иу Тӕккӕ райдианӕй чи цӕудзон, ӕвӕццӕгӕн, иу фондз ссӕдз мыггаджы сты ахӕм. Фылдӕр сты Ход, Цъыккатӕ, Таратӕ, Бигъатӕ, ахӕм мыггӕгтӕ. Ермафты дӕр зӕгъынц, Эльбрусмӕ куы басыгътой хъӕу, уӕд иу цалдӕр азы дӕргъвӕтин рӕстӕг адӕм кӕм ӕрцардаиккой, уый нӕ уыди. Кӕмыты, кӕмыты Ӕмӕ мӕхиуӕтты дӕнцӕг ӕрхӕссон, мӕхи, мӕхи Нӕ фыдымад фондз сывӕллонимӕ гыццылтимӕ баззади, иуӕй-иу къаддӕр афтӕмӕй. Ӕмӕ нӕ фыдыфыд уыди зилгӕ хӕрӕфырт Гусалты. Ӕмӕ вот уыдонмӕ цы бакодта, ӕмӕ цалдӕр вот цалмӕ ӕрбынатон сты, мӕнӕн роботы хуы уӕд махом цардысты. Чи йӕ хӕстӕджытӕм, чи йӕ зонгӕтӕм, афтӕ. Нагурцӕй тухӕнтӕй афтӕмӕй. Ӕрбынат уарзт. Абон фылдӕр адӕм цӕры Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы, нӕ, Олег? Фылдӕр цӕуы, цӕры. Науый Ног Бӕтӕхъомӕ нӕ не сфӕлдыстадон къорд куы ацыди, уӕд нӕм афтӕ фӕкасти, цыма иууылдӕр сӕ истори хорз хорз зонынц. Афтӕ у цӕгӕйдӕр Бӕтӕхъойы хъӕуккӕгтӕ сӕ истори тынг хорз зонынц. Бӕгуыдӕр алчидӕр зоны, зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъдзынӕн ӕз. Цӕмӕн ӕй зонӕм? Уымӕн ма кӕд ӕмӕ дыууӕ хъӕуыл нымад стӕм, уӕддӕр куыд иу хъӕуы афтӕ стӕм, стӕм фсымӕрты иу мыггагӕй, бирӕ мыггӕгтӕ баст сты иумӕ. Цӕуӕм нӕ хорздзинӕдтӕм, нӕ зиан ӕрцӕугӕ дӕр нӕй, уӕддӕр кӕрӕдзимӕ цӕуӕм ӕмӕ нӕ зиан дӕр дих кӕнӕм, кӕрӕдзимӕ уӕлхъус ӕрлӕууӕм. Зонгӕ та йӕ цӕмӕн кӕнӕм? Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мах хъӕуӕн, Бӕтӕхъойы хъӕуӕн цы хуызӕн хъысмӕт рауадис, ахӕм иу хъӕуӕн дӕр нӕ рауадис. Мӕнӕ Эльбрус рӕстытӕ радзырдта, тынг рӕстытӕ. Фӕлӕ-иу нӕ хистӕртӕ чи сты, уыдонӕй арӕх нӕ кой кодтой. Уымӕн ӕмӕ сын тынг зын уыдис. Тынг зын. Дзырдтой-иу афтӕ, ӕмӕ хъӕу чи у хъӕу, уый йӕ бынӕй басыгътой. Ма дзы хӕдзӕртты баззад? Иууылдӕр хъуыддаг куыд зонӕм махмӕ, куыд хъуыстам, афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн ӕз. Иу гадзрахатӕй чи рацыд, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕмтӕ дӕр ис, абон дӕр уӕддӕр уыдис. Мӕ иу ахӕм барӕг ӕрбацыдис хсӕвы ӕмӕ ныффӕдис кодта. Бӕтӕхъойы хъӕу ӕмӕ Ольгинскы абон дӕр цӕрынц куыд ӕфсымӕртӕ. Чызджытӕ дӕр абон дӕр, стӕй хот дӕр кӕрӕдзи йеддӕмӕ никӕмӕй куырдтой. Ӕмӕ ныффӕдис кодта барӕг, ӕмӕ цыдӕриддӕр мӕнӕ ӕчӕгӕлӕг уыдис, уыдон сӕ бӕхтыл абадтысты мӕ фӕдисы фӕцыдысты Ольгинскӕмӕ. Ӕмӕ цалынмӕ уыдон фӕдис цыдысты, уӕдмӕ уый та уыдис рагацау чидӕр бахынцта уыцы хъуыддаг куыд бакӕндзысты, цы бакӕндзысты, уый. Ӕмӕ дзы баззадис зӕронд адӕм, зӕронд лӕгтӕ, сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сабитӕ. Фарн бирӕ бахатыр кӕнут, мӕ фыд уыдис ӕстдӕсӕм азы. Ӕмӕ-иу афтӕ дзырдта, йӕхицӕн нӕ куыд дзырдтой, афтӕ. Адӕм, дам, лыгъдысты, хӕдзӕрттӕ сыгътой мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ. Ӕмӕ, дам, сӕ мад нана, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, бирӕ сывӕллӕттӕ уыдысты. Ӕмӕ, дам, ныхъхъӕр кодта хъӕугӕрон, мӕ иу сывӕллон баззад, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу загътой, Кузатӕй иу лӕгӕй уый бричкӕйӕ феуӕгъд кодта бӕх. Ӕмӕ йыл абадтис ӕмӕ нызгъордта, бӕхӕй ныттахтис ӕмӕ авдӕнӕй сдавта. Афтӕмӕй иу куыд дзырдтой, мӕ фыдӕн дӕр ӕй дзыргӕ кодтой, афтӕмӕй сыл ахӕм цаутӕ рцыд. Фӕлӕ ма радзурӕн уый дӕр ис, ӕмӕ уым чи баззадис, мӕнӕ хистӕртӕй, зӕронд лӕгтӕй. Уым уый кӕм хонс? Хъӕуы мидӕг. Куы сыгъди, уӕд Куы сыгъди, уӕд хъӕуы мидӕг чи баззадис. Абон кадитӕй дӕр зарӕг ис уыцы зӕронд лӕгыл. Уӕ фарн бирӕ, фӕлӕ уыдис уӕд мӕнӕ уӕладзыгтӕ ахӕм. Ӕмӕ баззадис чындзмӕ зӕронд лӕг ӕмӕ, дам, чындз ифтындзгӕ кодта фӕндзӕхстӕтты зӕронд лӕг чи у, уый та бадтисмӕ ӕхсгӕ кодта. Ӕмӕ йын афтӕмӕй сӕ бон мидӕмӕ бацӕуын нӕ уыд, ныццагъта, дам, тынг бирӕ. Цалынмӕ, дам, сӕ басыгътой хӕдзар, уӕдмӕ сӕ ахӕм лӕгдзинӕдтӕ равдыстой, уым чи баззад, уыдонӕй. Ӕмӕ сыл зарджытӕ дӕр абоны бон ис. Ер мӕнӕ Елбрус куыд загъта, стыр бузныг зӕгъӕн у ӕппӕт раджӕй хъахъхъӕдурӕн, кӕрдзынӕн, ӕппӕт раджӕй мӕнӕ лыгъд адӕм, зӕгъгӕ, кӕй зӕгъӕм, кӕм ӕрбынат кӕнӕм, уый кӕмӕн нӕ уыд, хӕдзар кӕмӕн нал уыд, кӕд басыгътой, уыдонӕн радтой бынат, уыдоны бауазӕг кодтой, куыд сӕхи фсымӕртӕ, афтӕ сӕ цалынмӕ сӕхӕдӕг пълан кодтой, цалынмӕ сын зӕххы гӕппӕл радтой, мӕ хӕдзӕрттӕ аразын радтой, райдыдтой, уӕдмӕ уыцы хъӕутӕ чи сты, суанг ма-иу загътой, ну, Ольгинскӕмӕ дӕр дзы бирӕ ацыдис. Фӕлӕ ма дзы иу уӕртӕ Ӕрдоны районмӕ дӕр бирӕтӕ ацыдысты. Фыццаг райдыдтой хицауад дӕр уынаффӕ кӕнын ӕмӕ бауынаффӕ кодтой хицауад афтӕ ацы адӕмӕн раттын хъӕуы зӕхх. Ӕмӕ лӕвӕрдтой зӕхх Ногиры. Уӕд Ногир нӕма уыд. Ӕмӕ Ногиры зӕхх лӕвӕрдтой, хистӕртӕ ӕрӕмбырд сты, ссыдысты уырдӕм. Фӕрак-спак скодтой ӕмӕ хистӕртӕ сӕхӕдӕг уынаффӕ рахастой. Ам, дам, куы рцӕрӕм, уӕд ам хъӕд хӕстӕг нӕй. Нӕхи хъӕу чи у, уый тынг дард. Кӕрӕдзийы нал зондзыстӕм, суг кӕцӕй ласдзыстӕм. Ӕмӕ нӕ бакуымдтой, Ногиры зӕххытӕ нӕ бакуымдтой. Ӕмӕ сын уӕд ӕрбынат кодтой ӕмӕ сын радтой, мӕнӕ гъер Бӕтӕхъойы хъӕу цы ран ис, уыцы бынат сын радтой ӕмӕ уӕд загътой, ардыгӕй ардӕм кӕрӕдзимӕ цӕудзыстӕм, ам кӕрӕдзимӕ уӕддӕр хӕстӕгдӕр стӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы ран ӕрплан кодтой ӕмӕ сабыргай хъӕу рӕзын райдыдта. Ӕмӕ абоны бон ног хъӕу чи у, уый фылдӕр у зӕронд хъӕуӕй. Ис дзы 30 040 цӕрӕджы. Стӕй хӕдзар дзы ӕххӕст нӕй, фӕлӕ цард цӕуы, адӕм цӕрынц. Ер, цалынмӕ дарддӕр нӕ иннӕ хабӕрттӕ не рныхас кӕнӕм хъӕуы тыххӕй, нӕ фӕндид ма аныхас кӕнын, цы диссаджы арӕзтӕдтӕ уын дзы уый ног Бӕтӕхъойы хъӕуы нӕ, фӕлӕ Бӕтӕхъойы хъӕуы зынгонд у йӕ аргъуанӕй, йӕ рагон аргъуанӕй, уый тыххӕй дӕр мӕ фӕнда ныхас кӕнын, уӕлдайдӕр та дзы ахуырад кӕй рапарахат и, уый. Фӕлӕ уымӕй размӕ бакӕсӕм нӕ уацхӕссӕг цы ӕрмӕг систа, уый тыххӕй Бӕтӕхъойы ӕмӕ ног Бӕтӕхъойы тыххӕй. Табуафси. Бӕтӕхъойы хъӕуккагӕй бирӕгъ дӕр фефсӕрмы. Фыдӕлтӕй нӕм ӕрхӕццӕ ахӕм ӕмбисонд. Таурӕгъ куыд зӕгъы, афтӕмӕй Бӕтӕхъойы хъӕуы цардис ӕртӕ ӕфсымӕры. Дыууӕйы дзы сфӕнд кодтой сӕ хъӕуккагӕй бӕх адавын ӕмӕ йӕ кӕсӕгмӕ арвитын. Ацы хъуыддаг сӕ къухы нӕ бафтыд, фӕлӕ сӕм худинаг каст сӕ ныхас ма сӕххӕст кӕнын. Кӕсгон ссыд, фӕлӕ адон баздысты мӕ уыцы бӕхы хицау къуырийы балц ацыд. Сӕхимӕ нӕ разынд. Мӕ ма цы акодтаиккой, сӕ ныхас куыд асайой. Уӕд сӕ хӕдзарӕй се фсымӕры бӕх раластой, Майрӕмы бӕх, уый та хъуыстгонд уыд. Барӕг дӕр мӕ бӕх йӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ йӕ хуыснӕджыты комы балӕууын кодтой, сабийы бӕх ӕмӕ кӕсгон бӕхдавӕг федта Майрӕмы бӕх уыд афтӕ зӕгъы, Уӕллӕхи, биллӕхи, это Майрӕмы кой, грех на душу не возьму. Ме нӕ бакуымдта, мод загътой, Бӕтӕхъойы хъӕуккагӕй бирӕгъ фефсӕрмы, зӕгъ, ома давӕг бирӕгъыл нымад. Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕу равзӕрдис 1844 азы. Фыццаг дзы ӕрцардис Кадиты Бӕда. Уый фӕстӕ дзы хӕдзӕрттӕ аразын райдыдтой иннӕ кӕмттӕй ӕрбалидзӕг адӕм дӕр. Кадиты Бӕда уыди афицер, паддзахы афицер ӕмӕ уыди кадджын лӕг. Ӕмӕ йын ӕм паддзах бар радта ӕмӕ ӕм ӕрцарди. Уӕды рӕстӕг Бӕтӕхъойы хъӕуы ӕрцарди 30 мыггаджы бӕрц. Хъӕу чысыл нӕ уыди, фӕлӕ йӕ цӕрджытӕ кӕрӕдзийы хорз зыдтой ӕмӕ цардысты хӕларӕй. Кадитӕ дзы цардысты Плитӕ, Джыбылаты, Бигъаты, Хъараты. Уыдон фыццаг ӕрцӕрджытӕй сты, стӕй ма дзы ӕрдӕр уыцы мыггӕгтӕй ам цӕрынц. 1918 азы мӕхъӕлон экстремисттӕ хъӕумӕ ӕрбабырстой ӕмӕ йӕ басыгътой. Уыцы рӕстӕг хъӕуы уыдысты ӕрмӕст зӕрӕдтӕ, сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Адӕмӕн гӕнӕн нал уыди ӕмӕ ӕхсӕвыгон алы хъӕутӕм лыгъдысты сӕ хӕстӕджытӕм ӕмӕ сӕ зонгӕтӕм. 18 аз уыдон ӕрбабырстой ӕрцӕфсонӕн, чидӕр, дам, сӕ сардыдта, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕрбабырстой ӕмӕ тынг ӕвзӕр митӕ бакодтой. Ӕнӕнхъӕлӕджы сайдӕй рацыдысты мах адӕмыл, ӕмӕ дзы хӕцӕг адӕм чи уыди, уыдон асайдтой Олгинскӕмӕ. Олгинскӕмӕ, дам, мӕхъӕл бабырстой, зӕгъгӕ, ӕмӕ хӕцӕнгарзыл чи кӕмӕн уыди йӕ бон хӕцын, уыдон ацыдысты Олгинскӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕг уыди худинаг мидӕгӕй пецы фарсмӕ бадын, баззайы. Хъӕу куы басыгъд, уӕд адӕмӕн се мбис фӕстӕмӕ нал ӕрбаздӕхтис. Ӕрцардысты ныры Беслӕнмӕ ӕввахс зӕххытыл. Афтӕмӕй 1909 фыццӕгӕм азы равзӕрдис ног хъӕу ӕмӕ йӕ схуыдтой Ног Бӕтӕхъо. Йӕ хӕдзармӕ кӕмӕн баззади, уыдон ӕрбалыгъдысты. Ам уыди мины мӕрдӕг хӕдзары ацы хъӕуы. Ӕмӕ се мбис дӕр нал ӕрбаздӕхти. Ӕмӕ ӕрцардысты уӕртӕ ног Бӕтӕхъойы хъӕуы уым ӕрцардысты, уӕлӕ горӕты. Курский Слободка кӕм и, уым цӕрӕг нӕ уыди. Мӕ хой, ну, основали Бӕтӕхъойы хъӕуы адӕм. Мӕ фыды фыд йӕ хӕдзӕрттӕ скодта, ӕртӕккӕ дӕр кирпичыл 22 ази фыст. Уӕд скодта хӕдзӕрттӕ, мӕ фидар. Мӕн хай первый бригад уыди дзухдӕр, мӕн хай хай дзухдӕр. Вот. Мӕн ацыдыгӕй четвертый ортӕ кадитрдыгӕй уыди четвертый бригад. Ортӕ кадит гуысыраты разон. Вот. Мӕн ам третий, по-моему, уӕлӕфтырдыгӕй. В общем, цыппар бригады уыдысты уыцы рӕстӕджы. Колхоз куы уыди, колхоз Победа хуынди. Бӕтӕхъойы хъӕуӕй рацыдис бирӕ зындгонд адӕм. Се хсӕн хӕстонтӕ, фысджытӕ, политиктӕ, аивады кусджытӕ. Сӕ кой айхъуыст канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл дӕр. Ӕрмӕст Плитищӕй куы скӕнӕм, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕ кой дӕрдтыл айхъуыст ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл дӕр. Уӕдӕ Бзарты Георгийы Ходы Константин мӕнӕ федтат цы. Уӕдӕ Къубалты Алыксандр фыссӕг кой Фхӕрдты Хӕсанӕ кӕй ныффыста, уымӕй айхъуысти Уататы Бимболат, Ходы Камал, нӕ поэт. Абон кӕд зӕронд ӕмӕ ног Бӕтӕхъо территориалон ӕгъдауӕй дӕрддзӕф сты, уӕддӕр адӕм кӕрӕдзиуыл фидар хӕцынц. Мӕнӕ та ныр дӕр ног Бӕтӕхъойы хъӕуккӕгтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц куывдмӕ ӕмӕ зӕронд Бӕтӕхъойы цӕрджытӕ ӕнӕмӕнг сӕ уӕлхъус зӕрдиагӕй ӕрбалӕууыдысты. Цыма иу хъӕу мӕнӕ нӕхӕдӕг хъӕуы цы адӕм цӕры ӕмӕ уыдон куыд ӕмбарынц кӕрӕдзи, уыдонимӕ дӕр афтӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Нӕ алы хъуыддаг дӕр иу у, нӕ цин дӕр иу у, нӕ зындзинад дӕр иу у. Дыууӕ нусӕй чысыл къаддӕр рацыди, Бӕтӕхъойы хъӕуккӕгтӕ сӕ зӕххытыл фыццаг гутон куы ауагътой, уӕдӕй абонмӕ. Бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой, федтой хӕст, уӕлахизы циндзинад. Ӕвдисӕн уыдысты, тыхджын советон бӕстӕ куы фехӕлд, уыцы цаутӕн дӕр. Фӕлӕ цыфӕнды заман дӕр дыууӕ хъӕуы адӕм цардысты ӕнгом ӕмӕ рӕстудӕй. Сӕ фыдӕлты фарн абон дӕр ма хъахъхъӕнынц, кӕстӕртӕ та йӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнынц. Цорӕты Ангелинӕ, Саулаты Дзерассӕ, Гаглойты Артур, Къомайты Сослан, сӕрмагондӕй комӕй-коммӕйӕн. Федтам ныртӕккӕ ацы ӕрмӕг, цӕмӕ уыйбӕрц рӕстӕг дӕтты мах историйы хабӕрттӕн нӕ, уымӕн ӕмӕ сымах стут уӕ 100 азы юбилейы ӕмӕ бирӕ уа, гыццыл уа, ӕнӕхъӕн ӕнус у. Ӕмӕ дзы историйы хабӕрттӕ вӕййынц тынг ахсджиаг. Эльбрус, фӕнды ма фӕрсын, ӕрдӕбон цы аргъуаны кой скодтам, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ фыццаг ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ уырдыгӕй ацыдысты. Куыд уыди йӕ истори цавӕр? Аргъуан арӕзт ӕрцыди 1064 азы. Ӕртӕ азы отменили крепостное право, уӕд ӕртӕ азы фӕстӕ сарӕзтой уыцы аргъуан. Ӕмӕ аргъуаны Харибатӕй зӕгъгӕ, хой уыдис йӕ аргъуаны кусӕг. Ӕмӕ уӕд скъола дӕр уым райдыдта кусын, уӕд сывӕллӕттӕ уым ахуыргӕнӕг райдыдтой, чызджытӕ дӕр ма, чызджытӕ хицӕнӕй афтӕ дзырдтой мын, дам, 105 кандидатурӕйы дзы уыди, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр се мбис райстой фылдӕр скъоладзаутӕ. Фӕлӕ се ппӕт сӕ бон нӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ се мбис райсомы уыдон ахуыр кодтой. Афтӕмӕй уыцы ахуырдзинад уырдыгӕй разы стӕй мӕнӕ уыцы стдӕсӕм азы ныппырх кодтой ме басыгътой аргъуан. Бирӕ фӕци бирӕ азты ӕмӕ хъӕуы лӕппутӕ, стӕй мӕнӕ амалджын кӕй хонынц, ахӕм адӕмты руаджы ногӕй арӕзт ӕрцыдис. Цас иу дӕс азы, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ногӕй скодтой тынг рӕсугъд. Хёмӕй рӕсугъддӕр аргъуан быдыры Ирыстоны никуы уыди. Иууылдӕр афтӕ дзурынц, афтӕ. Мӕ та ногӕй скодтой мӕ кусы, цӕуынц сӕм, кувынц Хуыцаумӕ. Табу йӕхицӕн уӕд, ӕххуысгӕнӕг не ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ ахӕм фыдбылыз хабӕрттӕ куы никуал фехъусӕм, уый нӕ кадджын Хуыцауӕй бафӕндӕд. Тынг диссаджы истори уыни хъусын уӕ ӕмӕ уӕ зӕрдӕ уыцы ӕстдӕсӕм азимӕ ӕппынӕдзух баст кӕй у, уый дӕр бӕрӕг у. Ӕвӕццӕгӕн, уый уыди Бӕтӕхъойы хъӕуӕн йӕ ӕппӕты саудӕр рӕстӕг. Фӕлӕ уый хыгъд сбӕрӕг кӕндзысты ног Бӕтӕхъойы хъӕуы цӕрджытӕ 100 азы юбилей. Олег, дӕ хорзӕхӕй, куыд ацӕудзӕни бӕрӕгбон, уый у хорз ӕмӕ хъӕлдзӕг цау. Цавӕр пълантӕ уӕм и? Фыццагдӕр ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ куыд равзӕрдис нӕм хъуыды, алчидӕр ӕй зоны, абон цавӕр уӕззау бонтӕ сты, уый далӕ нӕ фӕсивӕд дӕр уым сты. Мӕ ӕвиппайды мын афтӕ нӕ кодта. Фӕлӕ раздӕр хистӕртӕ бафарстам, хистӕртӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ загътой хистӕртӕ афтӕ: хорздзинадӕн рох кӕнӕн нӕй. Зонӕм ӕй, зын цард у, фӕлӕ хорздзинад ифарс куы айсӕм, уӕд уый раст нӕ уыдзӕн, зӕгъгӕ, загътой. Ӕмӕ йӕ скӕнын хъӕуы. Уый фӕстӕ уыцы ныхас ацыдис районмӕ, районы хицауадмӕ. Районы хицауад чи у, уыдон дӕр загътой, ницы дзы ис зылындзинадӕй, зӕгъгӕ. Дарддӕр ӕй фехъусын кодтам республикӕмӕ. Республикӕмӕ. Мӕнӕ нӕхӕдӕг гӕй мӕнӕ афтӕ виппайды загътам, райсом афтӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ рауад. Ис нӕм хорз хистӕртӕ, куырыхон хистӕртӕ. Цалынмӕ нӕма скодтам, нӕма кӕнӕм, уӕдмӕ ахъуыды кодтой, мӕнӕ куыд ныхас, афтӕ баныхас кодтой ӕмӕ иууылдӕр ӕрцыдыстӕм иу хъуыдымӕ. Нӕй йын ныууадзӕн, скӕнын ӕй хъӕуы уӕзданӕй, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Стӕй ма афтӕ дарддӕр хой мӕнӕ хъӕуӕй дӕр бирӕ ис нӕ фӕсивӕд уым. Радтой сын дӕ разы хӕрзиуджытӕ дӕр, газеты дӕр сӕ фыссынц. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕмӕ уыдонмӕ дӕр куы нырвитӕм, мӕнӕ ахӕм хъуыддаг, зӕгъгӕ, уӕд дзы иуӕн дӕр хъыг нӕ уыдзӕнис. Фӕлӕ алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ барухс уыдзӕн йӕ хъӕуӕй. Ӕз уый мӕхӕдӕг зонын, афтӕ уыдзӕни. Дарддӕр ма цы зӕгъын у мӕ бон? Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕ къӕбӕр мах нӕхӕдӕг нӕ бахӕрдзыстӕм нӕ куывды къӕбӕр. Фыццаджыдӕр ахӕм уынаффӕ хистӕртӕ рахастой ӕмӕ хъуамӕ арвитӕм, арвитӕм мӕнӕ адӕм дӕр, нӕхимӕ дӕр фӕрӕзтӕ ис, фӕлӕ адӕм дӕр загътой, мах дӕр уыд мӕнӕ алчидӕр йӕ мысайнаг ӕрывӕрӕд, кӕмӕн цы йӕ бон уый, ӕмӕ, дам, уыцы мысайнӕгтӕ дӕлӕ нӕ фӕсивӕд кӕм сты, уыдоныл сымбӕлын кӕндзыстӕм. Нӕ къӕбӕр, дам, махӕн нӕ хъуыр нӕ ацӕудзӕнис, нӕхицӕн, уыдонӕн дзы куы нӕ фӕхай кӕнӕм, уӕд. Ахӕм хъуыды нӕм ис, ӕмӕ уыцы уынаффӕ рахастам ӕмӕ йӕ хъуамӕ бакӕнӕм уый дӕр. Гъер бӕрӕгбоны хабар та афтӕ у, ӕмӕ фӕхуыдтам суанг нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр, фӕхуыдтам районы хицауад дӕр, алы хъӕуӕй дӕр фӕхуыдтам, ис дзы алы хъӕу дӕр махмӕ мӕнӕ Стыр Ныхасы уӕнгты ӕмӕ ӕппӕты разӕй уыцы хистӕртӕм алы хъӕуӕй дӕр иу дӕс-фынддӕс лӕджы хъуамӕ нӕм ӕрбацӕуа, уӕдӕ сӕ хъӕуы сӕргълӕууӕгтӕ дӕр нӕм уыдзысты. Уым дӕр ӕрбаддзыстӕм мӕ кӕрӕдзимӕ аныхас кӕндзыстӕм. Хорздзинад чи у, уый у адӕмы кӕрӕдзиуыл бӕттӕг. Кӕрӕдзиуыл бӕттӕг. Кӕрӕдзийы куы нӕ уынӕм ӕмӕ кӕрӕдзимӕ ныхас куы нӕ кӕнӕм, уӕд цард тынг зын у. Фӕлӕ кӕмфӕнды дӕр афтӕ цард куы фӕзын вӕййы, цард алыгъуызон у, уӕд адӕм куы ӕрбамбырд вӕййынц, иумӕ куы аныхас кӕнынц, кӕрӕдзийы куы бамбарынц, уӕд алы хъуыддаг дӕр саразӕн ис. Ӕмӕ абоны бон кусӕм мах ууыл, ӕмӕ ӕппӕт разӕй нӕ хистӕрты бафӕрсӕм, сӕхӕдӕг дӕр ӕрӕмбырд вӕййынц, дарддӕр куыд бакӕнӕм, зӕгъгӕ, бауынаффӕ нын кӕнынц. Ис нӕм тынг хорз кӕстӕртӕ. Ахӕм хорз кӕстӕртӕ нӕ сӕппӕлын мӕнӕ чидӕр йӕхицӕй куыд ӕппӕлд, афтӕ, зӕгъгӕ, фӕлӕ нӕм ахӕм хорз кӕстӕртӕ и махмӕ. Ӕмӕ сын иу ныхас йеддӕмӕ нӕ хъӕуы, ӕмӕ уӕд дӕ зӕрдӕ ма ӕхсайӕд. Абоны бон мӕнӕ нӕ куывдӕн дӕр цыдӕриддӕр архайынц, уыдон архайынц нӕ кӕстӕртӕ. Нӕ кӕстӕртӕ. Стыр бузныг, зӕгъгӕ сын зӕгъын, мӕнӕ ардыгӕй ӕз Хуыцау зӕгъӕд, мӕ махмӕ цы кӕстӕртӕ алкӕмӕ дӕр ахӕм кӕстӕртӕ уыд. Ну, афтӕ дӕр ма зӕгъдзынӕн, кӕстӕр змӕлӕг вӕййы, зӕгъгӕ. Фыдуаг нӕ зӕгъӕм, фӕлӕ хъуамӕ кӕстӕр цӕрдӕг уа, змӕлӕг уа. Мӕ хорзырдӕм фыдуаг, уый хорз у. О, о, нӕм ис, о, змӕлгӕ чи кӕны, цӕрдӕг чи у, ахӕм кӕстӕртӕ нӕм ис. Мӕнӕ куыд Къоста куыд загъта, кӕстӕрӕй рӕдиаг нӕ вӕййы ӕвзӕр, гыццыл нӕ фӕрӕдийгӕ дӕр нӕй, уыимӕ дӕр аныхас кӕ уый дӕр дарддӕр куыд хъӕуы, афтӕ йӕ хъуыддаг кӕндзӕнис. Ой дын нӕ куывды хабӕрттӕ, нӕ хъуыддӕгтӕ. Хсызгон хабар у, уый зӕгъдзыстӕм ма хуыцаубон уым кӕй уыдзӕни. Хуыцаубон уыдзӕнис. Мӕнӕ нӕ ныффыстам газеты дӕр, телевиденийы дӕр радзырдтам, цӕмӕй нӕм сымбӕлой Бӕтӕхъойы хъӕуӕй чидӕриддӕр рацыдис, рацӕугӕ у, табуафси, сымбӕлут, уемӕ ма уӕ сыхӕгты дӕр куы ракӕнат, уӕд дзы ницӕй апп ис, уыдонимӕ дӕр базонгӕ уыдзыстӕм хӕстӕгдӕр, уыдон дӕр ныл куы бацин кӕной, уӕд нын тынг ӕхсызгон уыдзӕнис. Дарддӕр дӕр архайӕм, цӕттӕ кӕнӕм. Уӕлдай бузныг зӕгъын ӕз бахатыр кӕнут, фӕлӕ ацы хъуыддаг нӕм кӕсынц нӕ районы хицауад. Нӕ районы хицауад чи у, уый куы фехъуыстой, уӕд нӕм тынг раздӕхтой сӕхи. Мӕнӕ ӕзнон дӕр районы хицау чи зонгӕ дӕр ӕй лӕг нӕ кодта, афтӕмӕй ӕвиппайды мӕ дуарӕй ӕрбахызтис. Мӕ, мӕ цуры бадтис мӕ мын афтӕ зӕгъы, Олег, цы хъуаг дӕ, дӕумӕ рцыдтӕн, сӕ фӕкӕсын хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мын ӕхсызгон уыдис, гайддӕр ма Бӕдӕхъойы хъӕу нӕ рох кӕнынц. Ис нӕм цыдӕр фарстатӕ дӕр раст куы зӕгъон, уӕд, фӕлӕ сӕ хынцӕм. Хуыцауы фӕндӕй сӕ бахынцдзыстӕм иумӕйагӕй. Бузныг, уӕ хъӕуы тыххӕй раст таурӕгъы хуызӕн радзырдтат Эльбрус ды дӕр, Олег ды дӕр. Бузныг уын. Арфӕ кӕнӕм мах дӕр уӕ хъӕуыл 100 азы кӕй сыххӕст уыдзӕни, йе уый. Ма бирӕ сӕдӕазты ӕнӕнизӕй ма фӕрнӕйдзагӕй куыд фӕцӕра, ӕмӕ уӕ хорз хабӕрттӕ махмӕ куыд хъусой. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнӕм. Ӕз ма цы зӕгъинаг дӕн нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Ирыстоны хъӕутӕ нӕ республикӕйы фӕрдгуытӕ. Алы ран дӕр ис, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм уынгтӕ ӕмӕ арӕзтӕдтӕ, аргъ кӕмӕн нӕй, ахӕм адӕм. Бӕтӕхъойы хъӕу у уыцы фӕрдгуытӕн сӕ ахсджиагдӕртӕй иу. Цымыдисаг сты йӕ цӕрджытӕ ӕмӕ йӕ бынӕттӕ, ӕмӕ кӕд зӕронд ӕмӕ ног Бӕтӕхъойы хицӕн административон пункттӕ сты, уӕддӕр сӕхи нымайынц иу хъӕуы цӕрджытыл. Ӕмӕ уый у ӕппӕтӕй вазыгджындӕр. Адӕм сӕ иудзинад кӕй ӕнкъарынц, уый. Иудзинады фӕрцы адӕмыл нӕй фӕтых уӕвӕн, иудзинады фӕрцы адӕмӕн ис фидӕн. Уыйадыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ дыууӕ къуырийы фӕстӕ.